Okurugiirira ahari Bishop Amos Magyezi obu abaire naabuurira abaikiriza omu bureeberezi bwa Kinkizi omuri Kanungu, agizire ngu kaingi abantu nibashaba Ruhanga kubarabya omu birikuba bibaremereire beitu bakiheeza kubirabamu beebwa kumusiima. Mbwenu niinyenda kubamanyisa ngu okusiima Ruhanga kihikire. Okusiima Ruhanga kigizire ki? Kihikire. Kwonka titurikukikora. Many times we remember to pray and ask God to answer our prayers but when those answers are, those, those prayers are answered, we forget to come back and give thanks. Ekyo n'omucwe, yaagira ngu n'omucwe, n'omuze gw'abantu. Nyowe, naiwe, omushaija, omukazi, omuto, omukuru, nitwijuka kushaba, kwonka twebwa kugira ki? Kusiima. Ogwo ayongyire yaagira ngu bwanyima ya bamwe okuhebwa kumusiima, obumwe n'ebi arikuba abahaire naabibiihaho ahabw'okuba aine eiguru n'ensi omu ngaro ze. Okareeba waayombeka enju waagyeza waagitaahamu, reero okareeba emisiri yaayera, reero okareeba amatungo gaakanya, reero okareeba aha akawunti haazaho esente, iwe noogira ngu naaba abikuheereire ki? Takwenda ngu ombeere ow'omugasho? Mbwenu nk'oku mburira omugasho, naakora ki? Ati, ati. Rev. Canon Kenneth Kanyankore abaire nasiima Ruhanga ahabw'emyaka 35 ei amazire omu kuheereza ekanisa hamwe n'okumara emishomo ye aha rurengo rwa Masters Degree omu by'obwebembezi. Nimbaasa kutabagambira ebi nshomire, kwonka ku murandeebe nimwija kwetegyereza ebi nkozire ki? Aba Cathedral ku twaba twine obwire twaba nitweshongora ngu tiinye oriiya, am not the other Kanyankore. Course egi nk'oku Bishop yaanagamba neekuta neekusharpeninga your understanding. Abanyabuzaare n'ab'eby'obutegyeki bakurikize Rev. Canon Kanyankore ahabw'okuhika aha idaara eri. Wakikora gye kandi omu muringo gw'omutaano niinyenda kukusiima ahabw'okurikoginaizinga kandi okagaruka okasiima abashomesa abaakushomeise. Tukiteere omu ngaro munonga. Thank you so much kandi omukoro nk'ogu nitwegaho bingi munonga nambwenu nka Enaki okora n'ogundi n'ogundi oguri nk'ogu kyabaasika orikuba dokita. Ba Canon bakaba bakyari bato kandi ndi omu siniya tu naaza omuri bingi kwonka nkigambe hati obu nibwo bwire bw'okukigambiraho haagira abaagira ngu now twatunga omuhanda gw'eka ya ba Kanyankore ou oriho yaabarugaho twabona ab'okutunyukira ebitookye hoona akyaboneka. Ninza kurara nabeeta murundi gumwe okunyuka ebitookye by'abandi. Ahandi nitusiima Ruhanga, nitusiima mwena, ka tubanze tusiime Bishop. Gashakwa Jacob Nuwamanya omuri Kanungu ahabwa Tayari West.